Gdy po śmierci w niebiosów przybyłam pustkowie, Bóg długo patrzał na mnie i głaskał po głowie. Zbliż się do mnie, Urszulo, poglądasz jak żywa, zrobię dla cię co zechcesz, byś była szczęśliwa. Zrób tak, Boże, szepnęłam, by w nieb twoich krasie wszystko było tak samo jak tam, w Czarnolasie. I umilkłam, zlękniona, i oczy unoszę, by zbadać, czy się gniewa, że go o to proszę? Uśmiechnął się i skinął. I wnet z Bożej łaski powstał dom kubek w kubek, jak nasz, czarnolaski. I sprzęty, i donice rozkwitłego ziela tak podobne, aż oczom straszno od wesela. I rzekł, oto są sprzęty, a oto donice, tylko patrzeć, jak przyjdą stęsknieni rodzice. I ja, gdy gwiazdy do snu poukładam w niebie, nieraz do drzwi zapukam, by odwiedzić ciebie. I odszedł, a ja zaraz krzątam się, jak mogę, więc nakrywam do stołu, omiatam podłogę i w suknię najróżowszą ciało przyoblekam i sen wieczny odpędzam i czuwam i czekam. Już świt pierwszą rozmietą złoci się po ścianie, gdy właśnie słychać kroki i do drzwi pukanie. Więc zrywam się i biegnę, wiatr po niebie dzwoni, serce w piersi zamiera. Nie, to Bóg, nie oni.